Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông liu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn amăng lơ 26 blan 7 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah hrơi dơ̆ng anai, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta. Tơlơi phrâo hiam kơ kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kâo hmâo mă laih anŭn hrơi tơm brơi tơm dih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih kiăng thâo mông anai kâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Tui anŭn mơ̆n, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih met wa ayŏng adơi, tơlơi krŭ kơ ƀing ta hmâo djŭ djuam duăm wă, hmâo tơlơi djai brŭ, hmâo tơlơi abih bang tŭ, tơlơi tơnap tap, blŏng pơngŏt rơngot hning. Samơ̆ ră anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi ur uan kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ čang rơmang, laih anŭn tơlơi phrâo hiam tơbiă rai dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, laih anŭn hmâo ơi khua Kơk Ksor ñu hmâo rơngiă laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ñu, laih anŭn ñu hmâo găn gao, laih anŭn ta hmâo ƀuh. Samơ̆ ƀiă mông dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah pơ anăp dih, ƀiădah anŭn hăng tơlơi mă bruă kơ ƀing ta či hmâo tơlơi tơgŭ đĭ hlơi dơ̆ng, ƀiădah anŭn hăng anŭn ta prăp met pran jua. Pơpă anih anŏ ta nao ta kiăng iâu laĭ brơi kơ Ơi Adai kơtang brơi dơ̆ng. Ƀiădah ih hmâo ƀuh laih anŭn tui kâo ră ruai. Ƀiădah anŭn djai ơi dŏ pơtâo, djai pơtâo dŏ ană, ƀiădah djai ană dŏ čô, djai čô dŏ tơhan, khăng abih bang bruă mông anai ta dŏ čang rơmang. Laih mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn kuar tơngan, laih anŭn rơbat hrŏm hơbĭt hăng jră jơlan. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang laih mông anai kâo hmâo ƀuh, laih anŭn tơlơi blŏng pơngŏt rơngot hning, đơ đam anih anŏ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih anŭn mơ̆n ta kiăng mă bruă, laih anŭn thâo sŭ tơña, laih thâo khăp tơdruă rơbat kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta hăng anăn Ơi Adai. Ơi Adai ba jơlan kơ ƀing ta, pă anih anŏ kơ ƀing ta nao, ta kiăng thâo krăn kơ ñu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ, yang sat ñu kiaŏ tui prai pơklon kơ ƀing ta. Tơdah ta rơbat ƀu djơ̆ sa hrơi tơdơi ta či păt glaĭ tơnap yơh, yua dah yang sat ñu ƀuăi kăp kơ ƀing ta. Ñu pioh prăk, ñu pioh gơnam ƀơ̆ng huă, ñu pioh mơnơ̆ng dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, sang mah, laih prăk kăk. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Laih hăng tơlơi anŭn, mông anai kâo kiăng ră pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ta či hmâo. Tơdah kyâo pơtâo ñu či bluh čơnăt, laih anŭn phung alê ñu či tơgŭ đĭ. Laih hrup anŭn mơ̆n, kyâo sô ñu hmâo joh laih samơ̆ či mă kyâo phrâo. Hrup anŭn bĕ ƀing ta mĭn hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah tơdah ta thâo hluh kơ bruă kâo laĭ, brơi ƀing ta thâo krăn, laih sŭ čŭ kơnăl, laih ƀiădah anŭn ruah mă jơlan ta rơbat kiăng djơ̆ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi phiăn kơ kâo ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih khăp hăng ƀu eng ta rơbat lŏn tơnah, kiăng thâo krăn phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta rơbat djơ̆ jơlan, laih anŭn nao thâo khăp tơdruă, laih pơpă anih anŏ ta kiăng nao pơ anăp dih ta kiăng mă bruă djơ̆ hơdră. Ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh laih anŭn ƀing Yuan klin ră anai, ƀiădah anŭn ñu kiăng dŏ tui duah, ĕp sem, laih anŭn kiăng prai hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih samơ̆, hiư̆m pă lĕ ta ngă lĕ met wa ayŏng adơi, ta khŏm kơnăl, laih anŭn sŭ tơña, laih anŭn pă nao pă dŏ ih khŏm thâo krăn, laih anŭn pô hlơi pô bruă kơ ƀing ta. Ƀiădah rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tơdah ta dŏ klep, ƀiădah anŭn hăng Yuan klin, Yuan klin či pơluč lĕ kơ ƀing ta hăng jrao, kuao, ƀiădah anŭn hăng rơdêh, či klă kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ih hmâo ƀuh laih kơ abih bang bruă ră anai, hăng tơlơi tui kơ Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta nao pơ anăp dih, hăng tơlơi tui kơ abih bang bruă kiăng djru tơlơi hơdip ta nao pơ sang anŏ kơ ƀing ta, nao truh gah, jah truh tơhnal. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng hmâo mă mơñum tuñ hlôm. Samơ̆ tơlơi anŭn tơnap biă mă, hiư̆m pă ta ngă, ta kơnang kơ Ơi Adai sĭt. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, rơngiao mơ̆ng kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi pơklaih pô hlơi met wa ayŏng adơi. Ƀiădah djăp čar kwar ih hmâo ƀuh laih, djăp tring trang, mông anai hăng tơlơi rŭng răng blŏng pơngŏt. Ƀiădah hrup anŭn mơ̆n, hlơi ƀu đaŏ kơ Ơi Adai sa hrơi tơdơi, đaŏ kơ Ơi Adai tui mŭt dêh čar pơtao Ơi Adai. Mă mông anai ih ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta lu nao tơlơi ta hung, laih anŭn jơlan hung hai kiăng ba nao ñu lĕ tơlơi hơdip gah sat muai. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ơ met wa hiư̆m pă, ih či ƀuh tơlơi hơdip nao pơ anăp dih, hiư̆m pă tơlơi pia kơ kâo mông anai. Ơ met, ơ wa, ơ ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ta rơbat lŏn tơnah ah. Mông anai brơi ƀing ih hơdơr bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, gir bĕ bruă kơ ƀing ta pơ anăp dih ñu či hmâo tơlơi pơplih, laih anŭn gir bĕ, gir bĕ met wa ayŏng adơi, laih pơpă anih anŏ ta nao ta kiăng thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ôh ta lĕ, tah tơkai dai tơngan, laih ƀu hơr lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih hăng tơlơi anŭn ruă kơ pran jua ta kơnh kê. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang mông anai, ta suă lĕ bĕ, drơi ƀai tơkai ta. Ta mă bĕ, hăng tơlơi hiam klă bơngač kơ abih bang bruă, laih anŭn thâo krăn bĕ, sŭ tơña bĕ kơ phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Tơdah Ta dŏ wơr nanao hăng tơlơi anŭn sĭt nik mơ̆n abih bang bruă ta nao pơ anăp adih, ta kiăng ƀu thâo hluh ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn djŏp anih anŏ kâo kiăng laĭ pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng thâo hluh rơbat hăng tơlơi tơpă sĭt kơ bruă kơ ƀing ta. Tơdah ƀing Yuan taih čăm kơ ƀing ta, brơi ƀing ta laĭ pơthâo hrŏm tưh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ wơ̆t hăng pơ pô hlơi pơr video wơ̆t kơmơi, kiăng mă tơlơi phrâo hiam, kiăng pơr đĭ pơdah đĭ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap. Samơ̆ čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih ta mă bruă, laih ta iăt tơtreh, laih ta mă bruă, ta pioh mă tơlơi kơnăm mơmŏt, ta mă bruă, ta pơgŏm hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta. Phung djuai ania kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blŏng bơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning, samơ̆ ta lĕ ta tŭ ư mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m anai, hiư̆m pă met wa ayŏng adơi mông anai ta kiăng thâo krăn, laih pơdah bruă Yuan klin ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Pơdah bruă ƀing Yuan klin pơjuă mă lŏn tơnah kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih tơ anŭn ƀing ta kiăng thâo krăn, brơi ƀing kơnuk kơna, ƀiădah anŭn čar gum prŏng ñu thâo krăn. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ta ră ruai, ƀiădah anŭn tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta amăng sinema, amăng video, amăng Facebook, amăng laptop, ƀiădah anŭn abih bang bruă ƀing ta ngă. Tơ anŭn mơ̆n tơlơi hiam klă kơ ƀing ta ră anai ta kiăng đĭ ai, kơ pơ anăp adih. Laih dŭm tơlơi anŭn ta hmâo ƀuh laih anŭn tơlơi găn gao. Yua kơ kơƀah tơlơi khăp tơlơi pap, yua kơ kơƀah hăng tơlơi abih bang bruă laih anŭn bă anŭn tơlơi hưp ham. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta pơjao pơtruă, laih anŭn ta pơhil tơdruă, ta pơjơ̆ tơdruă, laih anŭn ta pơtaih pơkoh tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng ah. Mông anai jing ñu, ƀiădah anŭn, hrơi dơ̆ng anai kâo kiăng laĭ pơthâo hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ta, kiăng thâo khăp glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng thâo mă bruă, kiăng thâo pran tui dơ̆ng, kiăng đĭ ai tui dơ̆ng, pơpă anih anŏ ta nao, kiăng nao mă bruă djơ̆ tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, lĕ ƀu kiăng hăng tơlơi hơ̆k mơak, samơ̆ tơlơi hơ̆k mơak, ƀiădah ƀu djơ̆ mơ̆ng ta ôh, tơlơi hơdip kơ ƀing ta ăt mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi hơ̆k mơak, ƀiădah anŭn mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Ƀiădah lu mơnuih kơ ƀing ta kiăng kiaŏ tui asar muaih, samơ̆ tơdah ta kiaŏ tui asar muaih, samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta nao pơ anăp adih ñu či tơlơi mơmŏt, kơnăm mơmŏt, laih anŭn tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi ôh hia kơ tơgơi. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơdah ta kơtưn tŭ tơlơi tơnap tap mơ̆ng ră anai, ƀiădah kơnh kơ ta mơak ană tơčô kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ huĭ nanao ƀing Yuan klin ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta, samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng adơi khăp pô eng kâo. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ih čer nao pơ amăng jang kơniă, laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap, laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn, tui anŭn mơ̆n anăm lui tơlơi đaŏ kơ Dêga kơ ƀing ta ôh. Laih anŭn anăm lui kơ bruă kơ ƀing ta ôh. Anăm ngă kông jơlan, ƀiădah anŭn kiaŏ tui Yuan klin, laih pơhiăp tui anai, pơhiăp tui adih, laih pơtuah tui ayŏng met wa ayŏng adơi, laih taih čăm kơ met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta ƀu hmâo ngă soh met wa ayŏng adơi. Hơget ta huĭ, tơdah ta ƀu hmâo ngă soh. Hơget ta huĭ, tơdah ta ƀu hmâo ngă glaĭ kơ kơnuk kơna Yuan klin. Yuan klin prŏng pơdjai kơ ƀing ta čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Yuan klin prŏng prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta mơ̆ng ơi yă kơ ƀing ta rơnŭk đưm đă đă hlâo. Ñu prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t hăng ñu mă prăk mah, ƀiădah čuah rơga kơ ƀing ta, pơtao kyâo kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă ih ƀuh laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆ tơlơi hơdip kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Yuan klin rai mơ̆ng Hà Nội, ƀu djơ̆ ñu rai mơ̆ng plơi Dap Ngư kơ ƀing ta ôh. Yuan klin ñu mă mơ̆ng čar Khač adih, ñu kiăng prai tơlơi hơdip kơ phung djuai ania, ñu taih abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn djuai Čăm, djuai Rơđê, djuai Kơho, djuai Sêdang, djuai Jrai, wơ̆t djuai Bahnar, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ ta nao, ta rơkâo kwưh hăng tơlơi hiam klă. Laih anŭn ră pơthâo ƀing Yuan klin ngă tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta mă bruă hơkrŭ. Bruă hơkrŭ ƀing ta ngă khŏm truh tơhnal, jah khŏm hmâo tơhnal laih abih bang bruă. Ƀiădah anŭn abih bang ană mơnuih kơ ƀing ta ngă soh sel. Ƀing čơđai ƀing tha kiăng gŭ ai sa pran sa jua. Hrup anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi tui. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn anăm wơr ôh tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai jing phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai jing ban ta pơrơđah, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai jing ban tơlơi djơ̆, ƀu djơ̆ ban tơlơi glaĭ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai, rơdŏng anai, kâo ră ruai hăng tơlơi anŭn, kâo kiăng hơ̆k mơak kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆. Laih anŭn kâo thâo ƀing ta gleh glar, laih mă bruă čem asar ră anai, ƀiădah wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Prăng, wơ̆t čar Finland, Canada, wơ̆t hăng čar Thái, čar Kur, wơ̆t abih bang bruă, laih dŏ mă tơlơi yă yong. Samơ̆ tơdah ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơhiăp kâo mơak brơi ƀing ih kơtưn đĭ dơ̆ng, laih anŭn kiăng thâo krăn tơlơi khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih mông anai ơ met wa ayŏng adơi hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp, laih anŭn djŏp anih anŏ, laih bơni lu ƀing ih hmâo klăp lăng.